Hazır mısın aracı görmeye? Hazırım valla. Gel bakalım alalım o zaman seni içeri. Kader anı. Kader abi. Ne yaptın abi sen? Valla Onur ellerine kollarına sağlık ya. Maşallah yemin ederim böyle bir şey yok. Sen bak tek Sen bak bakalım nasıl olmuş. Eksiklerimiz var mı? Var Onur'um valla. Abi direksiyonu ne yaptın? Son dakika yaptım. Harbiden mi? Ya Onur'um müthişsin ya. Yemin ediyorum var ya. Abi yemin ediyorum helal olsun sana ya. Valla helal hoş olsun. Ya Allah razı olsun senden ya. Yüzümü güldürdüm valla. Sağ ol, teşekkür ederim her şey için. Allah razı olsun. Tamam görüşürüz. Eyvallah.